ونزلنا عليك الكتاب تبيانا لكل شيء وهدى ورحمة وبشرى للمسلمين. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Цул тӀаьхьа боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла: وإذا كنت فيهم فأقمت لهم الصلاة. Хьо царна юкъахь волуш, асхьабашна, шу джихӀадехь долуш, тӀам тӀехь долуш, хьо царна хьалхаваьлла ламаз деш волуш, فلتقم طائفة منهم معك. ХӀара кхузахь дуьйцург хӀун ду? Бусалба наха гӀазотехь болуш, керста нах йистехь болуш, цара жамаӀат ламаз муха дан деза гойтуш ду. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, пайхамар Ӏамош ву АллахӀа Ӏазза ва Джалла ламаз умматан муха дайта деза. Цундела боху: وإذا كنت فيهم فأقمت لهم الصلاة, хьо царна юкъахь волуш, хьо царна уьш ламаз дӀахӀиттош волуш, царна хьалхаваьлла цаьрга ламаз дойтуш волуш, ахьа муха дан деза аьлча, فلتقم طائفة منهم معك. Царах цхьа тоба хьоьца царна дӀахӀотта деза. Ай, ахьа хьайн эскар шина декъе декъа, цхьа дакъа хьоьца ламаз дан дӀахӀуттур бу, وليأخذوا أسلحتهم, и хьоьца дӀахӀиттинчара шайн герзаш хьаоьцур ду. А важа тоба-м шайн герзаш царний мостагӀа ларвеш, и гӀаролехь лаьттар бу уьш. Ламаз тӀехь йоцучул тоба. Ламаз тӀехь йолу тоба хьоьца дӀа а хӀоьттина шайн герзаш кара хьаоьцур ду цара. فإذا سجدوا فليكونوا من ورائكم. Аша, ахь сужуд дина, хьоьца дӀахӀоьттина тоба сужуд дича, важа лаьтташ йолу тоба ярий, иза тӀехьа лаьттар бу уьш, шайн гӀаролехь лаьтташ, и керста дага, керста нах тӀекхийти ца кхийти хьожуш. ТӀаккха хӀун дан деза? Акхара аша цхьа ракаӀат динчул тӀаьхьа, хьо шолгӀа ракаӀате хьалавогӀур ву, амма цара хӀун дийр ду? Цара шайн шолгӀа ракаӀат шаьш дан а дина, цхьа ракаӀат хьоьца дина цара, шолгӀа ракаӀат шаьш а дина, уьш дӀагӀур бу гӀаролехь лаьтта. Важа гӀаролехь лаьтташ йолу тоба хьайогӀур ю. ولتأت طائفة أخرى لم يصلوا معك. Хьоьца ламаз дина йоцуш йолу тоба хьайогӀур ю. ويأخذوا حذرهم وأسلحتهم. Уьш ларлур бу, шайн герз а хьаоьцур ду цара. Тоба. ХӀинца цхьа тоба хьоьца цхьа ракаӀат дина дӀабахана, важа тоба гӀаролехь лаьтташ йолу тоба хьаеана, цара шайн герзаш царна хир ду, цара хьоьца цхьа ракаӀат дийр ду. ТӀаккха шу ламаз дина долчу хенахь, ахь ши ракаӀат ма динехь салам лур ду, хьоьца цара цхьа ракаӀат дина, юха хьала а гӀоьттина, шайн кхин цхьа ракаӀат тӀе а дина, цара а салам лур ду. ХӀора жамаӀато хьоьца муха нисло иза? Цхьа ракаӀат до, цхьа ракаӀат ша до цо. Вукху шолгӀачо а до иштта, цхьа ракаӀат хьоьца до, цхьа ракаӀат ша до. Цунна ахьа ши ракаӀат до цаьрца, сафарехь ламаз дац деш ма дай. И хӀунда бу Ӏамош ду, хӀунда дойтуш ду иштта ламаз аьлча, жамаӀат ламаз дара фард ду аьллачара, важиб ду аьллачара, гойн ба оцу тӀам тӀехьа, тӀам тӀехь болушехь, оцу мостагӀа хьала волушехь, жамаӀатта дӀахӀоттий бохуш хилча, цо жамаӀатца ламаз дар важиб хилар гойту аьлла имам Ахьмада а, кхиболчара, кху Ӏеламнаха, салафаша. А вукхара, и кхузахь далил дац, и важиб хилар боху, дукхахболу Ӏеламнаха. ЖамаӀатца ламаз дар важиб дац бохучара, суннат ду бохучара. Суннат ду, суннат дара боху, суннат Ӏадуьтуш ма дац, боху цара, суннат хьуна муха дан деза гойтуш ду боху кхузахь. والله أعلم. ود الذين كفروا لو تغفلون عن أسلحتكم وأمتعتكم. Оцу керста нахана лаьара-кх баха. Царна лаьара шу гӀопал хила. Шайн герзанаш, шайн долу даьхни, шайн овар елахь, эмкар елахь, шайн даьхнеха, шайн герзаха шу гӀопал хила. И шуна дицделла ламаз дӀахӀоттучу стагана уьш дагара ма йолий. فيميلون عليكم ميلة واحدة. Цхьабосса бахка-баьхкина шуна тӀе а кхетта, шу хьаькхна дӀадаха лаьара оцу керста наха баха. Цундела аша иза ма дайта, ламаз муха до ша шуна билгалдина боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. ولا جناح عليكم إن كان بكم أذى من مطر أو كنتم مرضى أن تضعوا أسلحتكم. Герзаш хьаэца элира ламаз тӀехь болчаьрга, тӀаккха боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Шуна цхьа хӀума дац шуна баха, нагахь санна, тӀаккха боху, ولا جناح, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла, عليكم. Шуна цхьа къа дац шуна, герз охьа ма дилла ма аьллера шайгахь латтий аьлла. Цхьацца меттигаш аша охьадиллича хӀума дац шуна, маца, إن كان إن كان بكم أذى, нагахь санна цхьа зе хуьлуш, шуна цхьа новкъарло, зе шух хьакхалуш далахьа, من مطر أو كنتم مرضى, догӀа деана хуьлийла, я шу цомгуш долчу хенахь хуьлийла, أن تضعوا أسلحتكم. Эцу меттехь герз охьадилла мегар ду шуна, шайн гена доцуш. ХӀунда аьлча стаг цомгуш волуш, догӀа деанчу хенахь герз тӀехь долуш ламаз дан цунна хала долу дела, и герз массара а дукхахьо хьаэца дезаш ду иза, амма цхьаболчара шен хала долчу охьадиллича цхьа новкъа дац цунна, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. وخذوا حذركم, амма ларлуш хилалаш боху. Шайн герз гуллехь гена Ӏа ма дилла боху ду и ларлуш хилалаш. إن الله أعد للكافرين عذابا مهينا. Баккъал АллахӀа кечдина керстанахана сийсазаме долу Ӏазап. ТӀаккха боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла: فإذا قضيتم الصلاة, шаьш ламаз дина доьлчул тӀаьхьа, فاذكروا الله, Дела хьахавелаш, قياما وقعودا وعلى جنوبكم, ирахь лаьтташ долуш, хойшина Ӏаш долуш, дийшина дӀатевжина долуш. فإذا اطمأننتم فأقيموا الصلاة. Шайн кхерам дӀабаьллачу хенахь, шаьш кхерамаза хиллачу хенахь, шу цӀа даьхкинчу хенахь, джихадера, сафаре шаьш цӀа даьхкинчу хенахь, فأقيموا الصلاة, ламаз кхоччуш дӀахӀоттадойла. Шайн арканаш, важибаташ массо а ларъеш, арканег, важибег ларъеш, суннатег ларъеш. إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. Баккъал ламаз ийман дина болчу нахана цунна хан фарз дина ду, шен хан билгалъяьккхина, шен хенахь дар фарз дина ду боху. Хьо джихадехь волуш, кхерам болчу хенахь, сафарехь волуш хьуна дан дац, тӀетӀаоза хьо мегаш делахь, хьайн цӀа веанчул тӀаьхьа хьан ламаз кхочушдилахь боху цо. ولا تهنوا في ابتغاء القوم. Шу гӀел ма лойла, шайн мостагӀчунна тӀаьхьадевлла шу долчу хенахь, цаьрца гӀазотехь шу долчу хенахь, шу гӀел ма лойла боху, царна тӀаьхьадевлла долуш, цара тӀом беш, халонаш ловчу хенахь, шу гӀел ма лойла боху. Шу партала а ма хуьлийла боху, кӀорда а ма дойла шуна боху дуй. إن تكونوا تألمون فإنهم يألمون. Шуна хала и далахь, гӀазот хала дуй хаьа, шуна хало цигахь хуьлуш ялахь, шуна лазам хуьлуш балахь, шуна хуьлуш болу хало а, лазам а царна а ю шуна боху. كما تألمون، فإنهم يألمون كما تألمون، وترجون من الله ما لا يرجون. Амма шу Делера, АллахӀера сатуьйсуш ду, Цо шун къиношна гечдийр ду-кх, ялсамани лур ю-кх, тӀаккха хӀонс а лур ю-кх, шун толам лур бу-кх бохуш. ما لا يرجون, цунна иштта сатийсам бан бац церан боху. Иштта болушехьа, церан собар шу собарел чӀогӀа ма хуьлийла боху цо. وكان الله عليما حكيما. Баккъал АллахӀ ву ма хууш. АллахӀ массо а хууш ву. Шен лай шен хьолаш дуьйш ву, шен лай шен хьолашах лаьцна шадерг хууш ву ша боху. Хьакима ву иза, хьикмате ву иза шен шарӀангахь. Ша цхьа магадечу хенахь, ца магадечу хенахь, хьикмат долуш бен шарӀ деш дац цо иштта хӀума. إنا أنزلنا إليك الكتاب. Баккъал оха хьуна и китаб ма доссина, Къуръан, بالحق, шен чохь бакъо йолуш. لتحكم بين الناس بما أراك الله. Хьан нахана хьукам дийр долуша, Дала хьайна вахьи ма дара, хьайга амар ма дара, хьайна цо билгал ма дара, хьайна луучу агӀор ца деш, Дала бохучу агӀор царна юкъахь хьукам дайта доссина ду хьуна тӀе боху. ولا تكن للخائنين خصيما. Хьо ма хуьлийла ямарт нах буй, царна тӀехуьттуш ма хуьлийла боху цо. Бусалба нах цаьргара шен хьакъ хьадоьхуш, цаьргара шен хьакъ хьадоьхучу хенахь, хьо оцу ямарт нахана тӀе ма хӀуьттийла боху. والله تعالى أعلم وأحكم.